inquiry committee agak baru retired judge ulale kam but report ulala yo pi mentang ina study ni te kum study kalong very undon AA kabalong serious ni ka bon gijing ki complication dan lay ya kata ngamla benong he is free to do that ban lay ula ban submit ke petition chanu kabiang ni kata tambalong na kaliang jong iru ngila long ready na kaliang jong kapawa department baki AK pro hoi isa ai jaga ji sai ka paka adin mengla ya study irregularities mengenai pi ka kam don irregularity kuma pi na tahu tang bayam ta I ndai la deplut I report pero amar bayi kan report kuma pi ultimately ngin sapa we will upload it non kam man li ko ka house tang mangin upload it ka ba kin ya yok ki bai ba lo bun ba kadang ba kin ya tip ke ka ki hang no kijing ba Marpi mana kini recently ngatai oleh RTI negeri HYC. Dia itu kilap verify, Asian. Maka tu hatlang hata smart bika. Kadon kebentalang hata. Dia ikut kislap nilai PI kumakalong. Dia mau pi nakal yang cakap himbar ini kan om dok mau ipat terdiri. Em gindon ni na try ki ya kan ni nampak lah ban ong ya bentar mau pi namar ban kalian joki officers na department kidang yai line by line clause by clause mar kata report ke bejrok ndai ke ba ong ke basu malu mala report ke bejrok ke mau pi tang bak kum balong hi kam don kono balong so serious bandon kanu ka kenja let's say ka misuse of fund lane misuse of power kam I bandon kata dan ia kata ko mau pi ngin sa patay ba day andal hila iyo ban steady lu so ternyata mengenai parti em kan don kumni ka ba UCM unya syong menta batu CM jong Assam most likely on the way bunon pai sha shalom last new play most likely last new play unya syong te nang ta dep nang ta kitsa late la ka jong ke jela pade kin notify ya ka regional committee kum tu ko bale akini jala hendak list nang ka Facebook